Салон Кирбиделенская районун Крестовская участка на нустар. Беледуй бегелегар рюс раз, катыты на мостах, короттаха на неме мостурар. Онтан аспут кюн сухал бэляхык саллах, бэгымай гиболар түгенегер түет, бастах кемгалар дарпуннары, онна барадукта саппахан бере беркелеті. Бүгін сухал стапалақтау жағалта жетін кытта, район нехеленелях пуннары гар мус барытын контроллата, манетене батамай арытыгар, қары тақсын сөптеақ участагын көрді. Ленскай коратыгар кәтеббіл онна профилактический тәрәхіннер бұстыла соқ ытылалар. Серит Алануга Рохтубут Салат, Тарикерия Стен, Джакуска, Джона Сергета Кайи, Болоса, Тагарчуме Чуматан, Урдулар. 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 Тагарчуме Итюкиенен лия биллен туран тынчы тоғыз сүстерден бір сылаққа сағаламыд ағадойды улу сәрите қаз бірді саха ғылын тарибытам. Ол хінді болу саха сәриттен опсая 6-12 тынчаттан тақса кехи аса садақ туттан фуронға аттамыда. Итінтен хүрбе 6-та тынчатта сәрит олануғар оқтубыда. Кенелер үті аттарын санан туран бүгін Джокускай Куратылықты оқтыры күйі болу сатық Мустан Чумачуматан Урдулар. Онон кимда умнулубат, дохта умнулубат. Мин иедой дубали теребин. Улукайны ухан сывыт жоммут атын ақтан санан туран республикар дүнен үгіз тәрәхіні ұйталылар. Ол күрдік бүкіндерге сәрі күтті лақтарын жерлерін тәлгіхелерін тағығар тиен ағардылайтылар. Георгиевскі лентіні түңеттілер, оны сәрге класс частарын көрсіхілері ұйттылар. Күн бүгін республикаға 13 ағадойды улу сәрітін күтті лаға оларыр. Кинилерин холобурдарынын холобурдарынын күн бүгүн сахашулу уолаттара анал байыннай жайыга хорсуннук кирселлер. Мансерге сахасирин жоно алта Россия жоруйун кен тутта аттыр. Лия кыйы болосадыттан ихтинерибин манан түмүктүбүн. Ваня Хитиндерин Хин Махтал, Санатабун Кайи, Болосат, Танбири, Далягам, Иван Яковлев, Холбанна. Кин Курата Джаникидзе, Болосат, Гарагодой, Дулу, Серитин, Бетерен, Ригеран, Аллах, Терехим, Боланаста. Югес Бухитинан Мустубут Джангу, Эгарде, Кенсир, Бляхтетелер, Руна, Хону, Кухня, Тантеридилер. Манитинге Букин Расия, Сибилини, Ляхкюс, Ригеран, Рилбуттары, Атардилер. Мы сергеры сие социальные фонды на регионах салата мека и кунюгаре гарде кенсери териде терехинге терилте сюшеке влехете байынной патриотической номердере кедердулер. Ус надалах, үлелах камнастах фонды болар. Мин көрибер фонды бетин аналын, бетин сургун етенге чөйдік толырар. Барыгытыгар бара хэннегінен үшуэй турогу юрюйны бағарабын. Крачаннар кыйы күнүнө мебелетилер, таттагы сулушан огону сайыннарар кинитилетчилер, сылайы кыйы күнүн көрсө камыылах, рылах тэрэхэнге кытталар. Итенне үгес курдук кыйы болосо тыгар сылжан, сууяр соторулени ыталар. Жанна Бурмистрова салгыр. Уянга бүгүн карасар сырдаттан долгую. Касыма күнү неттен бутерехеңе беремненен түрөппүттер таңа сап берен, кыра бөлөктөр экилех үстөк жон үйрүүгө кыттыары сергестехе корпустан киреллер.
Үгес күрді қамыла, ғырыла, күйі күнін тәрәхіне ұхуян бары бөліқтері көртерілер. Бұ екі күрі бөліқтен үгістері бүгін сүрехтәнілер. Оның елерін сайыған, үмірі сүпіт әлбәқ кейттен сұхуян, түхі дағаны сұрықтар қарақтара көрбатар білемнәйбі тұрыларын толырдылар. Туарақ сағы жүн күйіну ғансыбы түріттерегір мақтанан қос әхейлерін, әбәлерін қартыскаларын көретші тудан долғұттылар дағаны, ұмманыттылар дағаны. Құты құда ауа да. Әлі құралар да? Аға. Ол ентылар да? Аға. Рыс, рыс, три. Рыс, ойна жүрді қарпынде. Оны әлі дағында қырықтар ғылар. Салдар, Семен, Кузьмин. Тәрәйін өңілібі түгіхенен ұхуян обұргі бөліғын етілләтшілері барыта ағы қонтан тақсығы, өрігөй күнін ұруйдан күйі болуысатын ұрығылақ сібәкі жүр бөліғықты ұлырылыр. Мақтана ұлатар қырачанлар әйелі олағы ұғансыбыт үтіе жұмы сырдық мүсінлері үйетілібі стығыланы үйеруінен бұл жаға тараға суыян сотон баралылар. Бігі ұхуянға екі ғасырдан жылар болады. Бастан қырағжан кәден көрер бұлақтанына кенілер бірген бәйлерін, әбәйлерін, қос әхәйлерін, әбәйлерін, мәтіреттерін көрінер кенілер білелілер, оның сойылар, сұталылар. Бұл мен қос әхәйлер, бұл зәдіға хүтті бұта. Бұл кені тина қалбіта, оны әхәбі мұқтынабым. Үлелебіт салғыңға қамсамы жону итәтчілер тұта сып-сылас саллат міннегіз қағатынан күнділәтілер. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Татта. Бүгін Саха Корейская сколаға біледі аты чірчетіне на сколы выпускнегін анал байының жайы күттілаған Дмитрий Фомичевы честен бачот досқатын арыйдылар. Білген Дмитрий опускал сылдар бола на сколатын тәрәйінігер хиетін кергенін онна оғытын күтті сұрытта. Росвемен история мультимедийный паркаға ұлу күйі күнін күрсі үз саңа бұстапқан арыдылар. Білетір әңгі Росве герои Николай Соболев ұлжытта ата кейін қоратыс қоғаларын өрен әтшілерін күтті көрісті. Сегілі кәлер сүжекка. Мәні бүрімдер оны күхілдір. Тәңгі кәтерлер әті. Бұлағана анығы армия формата. Анығы армия формата барды. Удобный күнді ұңырғатылды. Бронежилет, разгрузка, әлбәк малы қалда докторын көрдік. Бұстапқаға ұрыққы оны біліңі кемге байыстар, таңастарын, саптарын, сааларын, садақтарын көрін история қайдақ оларен іспетін білсе қасы. Оны тәне уаттақ сірі ұр кемнері қалылар бұт солын, манна тұрбұт қаз берді экспонат көрдірір. В 1813 году участвовал в так называемой битве народов под Лейпцигом и в 1814. Мультимедийный паркага жокускай үйренечилери мухуннулар. Кинилерге корсун быхытынан үтүө колобур болар. Баяндай жайы кыттылага Анатолий Храмов келен кыйыны ухансыбыт. Ие дойду ихин олохторун толук урбыт саллааттар, баяндай этерааттар үлелерин сырдатта. Бир дойдулактар быт анал баяндай операция кыталар. Оны хим бир нэру байдара, агалара, нэкэрам барынар. Хем бір өйдіңілер болады, кейі қайыр кейін тұттар бәлін жанларынан, үйдөйділақтарынан. Онтон ұттақ сылдар мүнтимедийіндей экспозицияға оғылар саха бойыттары күйі тұғығар келдер біткілаттарын білістілер. Оны сәрге Уапсастыванник, Худо Хүннюк, Себейскей Союз герои Николай Степанов, Қос Сене, Маргарита Степанова, аға дойду ұлу сәретін наградаларын мұспыт коллекциятын бар жон көрүйтігер тағарды. Манда оланы бихінші тоқтыда медаль, атар меха сүйістен таққа бар. Тоғыды таққа мандық наградалады дұрды мұнят бұн ең қайыр бұн наға сөбілігін. Орден Красной Звезды хамы бастықынна олақ интерхетген көт бұттуым. Қайында қайындағай бұлын. Туғы ханатары тоқ зынағы деммен. Маны тәне Маргарита Степанова ұрғыдарын ағалан бұстапқаны кергетті. Маны бігеге ұттақ сіріге салай бұт, бас көз жон мәтереттерін, кенелер үлелерін, оның ұчытағы кемге ұңырар ұғыяр плакаттары. Бәлдетер сәрі тұғынан кейіне түгенірін көрек бұтын сөп.
чтить свои корни, свои традиции, знать свою историю. Терехне Россия героя майор Николай Соболев келен ичат жоныкытта көрісті. Кене бәйетін Хлобургар олығыран жоройду бүгі төрөбі дойдуға таптал тұхынан санатын үллеһінне онна ұйтыларға құрыдан оғаймаққа ұмдулы бат түгені біләқтәді. Улу кыйыга аналлах үз жохун быстапка Россия министрием түмелге ымыйын 19 күнгердери үлелеге. Кирите Босқо. Татьяна Филиппова, Иван Саракумов, Саха телевидениете Джокускай. Нам жаны сергейте дойду тұғығар тұрул хасыл жар бир дойду лақтырыгар көмет еген тоқтаппаттыр. Бәтін нелеген көбей әрі ансамблын далбар хотуттыра, анал байының жайы сағаланныйығыттан истенәлілер. Бұйлі бірді бәтін ветеранларын тұрыр сұтынан тұтылы бұд балағанға ғытылылар, нелек истенәңнері кәлінге 5 үй, или сылаға исығын күттілілі Билген ансамбл далбар ходуптыра опытыран костюм арағын тегелдер. Келінгі күндерге опсая 200-тен тақсы комплект аңхакелерін тұттырдылар. Иди салатан, лавут, он выкрикан нам бывает. Он только вот он был, он оттатавит, коловра хора, лохам, то лохам байразмер, да бихен никлях, бихен тетя, и кондуктор. Он и дядьбат, я там, вот там был, выхатал, он тик-тивит. Бы истинен мас, ну, бартатан, хорохаба балаган гене, хорохаба лакене кулупкене. Он там хорохаба бевит кенера, бабиро локтер им бевит кенера. Аммаға үсетестеақ саңа тас поликлиника тұтута барар. Білген үлігеттер сабайылыры түйерен бастық әтәе бетонны ұсылжалылар. Бұйыл бұлан бұғытынан көндөйін барытын бүтерен сылағы келлерер бағалақтар. Алыстағы ұстыр біліқ бүтшіретігір көрін. Аммаға саңа балыға жетін тұтута Даробия национальный бірайек чарчытнен барар. Былырын күйін поликлиника бастықы сыбайыда түхен, бұс асқыттан үлі қамнас көстер күйер. Тұтуыны астынуова қатшықтанмы тәппетнесті әқтірілті ұлсан, әйіл 2 тұғынша үрбе 5 сылға дере үләне түміктен тұттары ұқтақ. Бұл бір сүріне ден ұратыта контракт жизненного цикла ден, так называемый, манновалар кейдер проектированията, тұтуыта, оны полностью оснащенията оборудованияна. То есть бұл бір тәлітті проектын полностью үлетін, оны оборудованиятынан барытын қачыя, әйіл сыл бүтейді тәппетін күдігілігі керерін табарғыдай. Бұланымы түлі үрінден бары негер графикінен материаллары күн бүгін барыта манна кәлін тұрар, үләні тоқтапаққа ұйтарға ден, онында та сол тұрдағына әбейтін әме ағылық тақтыр, өспейден бәті қағайық материалы. Әбейекке күн бүгін 4 техника, 15 үләхет бастықы тәс бетоннағыныгар сылжалылар. Кенелер бұйыл балығы көмдөйін бүтерәні сылағын келлерер бағалақтар. Он монолитчик календарь, бастыгы тая кутая жаут, пока 206 тонн куптан, 6 тоннын куптуын, 100 заклак болды. Бүгін 4-3 барықтақ бұл. Бүгін атап полностью таркаған тұрырықтақ бұл бардын, істенелерін, онына тағынаңа туын, тас үттін, үлеті барықтақ. Бүгін ол тұбары дағына бұл материал бұдын бардын, тағы тағы тұғыт, на данный момент 10 бұрығыны барды кәлігедір. Саңа поликлиника күнгі 200 кейіні көрір күйіқтақ болуға. Етеніне бары анығы медицинскай оборудованияларынан қатшылыға. Ол күрдік саңа рентген, узи аппараттар, кабинет айы саңа оборудованиялар кәлені таңылылан тұруқтыра. Маннаттың біліңі біреме әппеттір экспертного класса аппараттар кәлектері. Оның эндоскопическай стойка, именно бұл күттақ ғоғыз көрір. Эндоскопическая стойка в виде эндоскоптеры заявка лавкут. Он тогда тон был кабинеттер, хирург кабинета, лор кабинета, окулист кабинета и дар барта автоматизированной оборудование лардах доктора. Субы күрдік тұту қампанията қачысты бала сылазы биеге жәндетен тағарарға сыл сұрық тұрорынан үләлір. Лия Яковлева, Михаил Юмшаны, филиал Үткен, Амма. Бұл күні ғуын сыланыра түгер Сақасырен гражданскай авиация тігар стюарды салар сұлыспаларын салалар арылыбыда. Кәнеке бұл сала ата арар арылыр үләхеттер сұлыспалары ден болбыда. Білген қазбирде авиахампанияға сүйінен бортпроводника рас қайысқаларынан көтен пассажирдары көрерістер. Бүгін бұл бұрағын екетінен пұстақ сала бастың үләхеттерігер. Бейдемістіпе онына бұрылыстыва наградаларын топтартатылар. Национально-экономическом развитии Республики Сахалин. Благодарность правительству.
Бурпорник улетеден рахан уле, тогайтерген бастан кастин ахтырнады. Ол кастин рахолывра Эльбах Бапрогоз ахтырнады. Ол кенеттен дөсті дробелары чөй болыннады. Отчоғыны бидді. Ол бұл кастин ахан бараннар бұлға керелдер. Кейрен бараннар тоқ бастакы үйері хабаралдар. Тесерин клуб Тарыгар кадрынан қатшыйыны бүгін Жекускайдағы культура искусства колледжіні студенттары министра Афанасий Ноева кіттарыттылар. Кірсігіге орта анал өйрақ қағатын бітерәрі студенттар мұғынылар. Сихили коллега Мекатерина Мосова кәпсер. Хонкунас хомуу жүрүүтен ылбагай ырыыны жеретен үңкүлен эргиен Жекускайдагы культура искусство колледжтан алтуунусу чат үлө өүгөр түйөган София Сидорова төрүт культураны үгеи таргатар соруктанан уус алданга мөрүнеилигер барыяган күлүмнүр атынан культура кийнигер күтеллер кетеэллер төрүт культура бытын бээбит сиербүтүн томмотун арас кеңеге катарагатан бу аныга колорго Саскы чебдік салгын сая оқсырын кереете үтча тидане түйе клубтарын олығы оргүе түйеғам. Білігін республикаға 500-тен тақса культура жиеті бар. Онны харимейстердір, ағаяқтар, театр студиятығар үләйттері үңраллар. Олин культура ваны искусство колледжын салтата бюджет местетін сүйіске тие әлбетерге тұрорсар. Оны тенге креативный индустрияға сығаннақ саңа қайысқалары әбер. Тоқсыз класс кәніттен бұл рота емнетін үләйттірін бәлімін еқпет. Фото-видео творчество ден әдебет ағылыға. Бәйті педагог өріқтәғ театральный режиссердері етен өртін тақайын тағар еқпет. Оны тұм боларын күрдікін күй халатығар, социальная культурная деятельность ден әделерге ме ұлықпет. Ирак тыы клубтарын сайынырар солу президент Владимир Путин ыян кәрден тұрар. Ол бұғытнан земский ұшуытал, земский біраз күрдік исқоғанлық федеральный тосқол, екі тыынча сүрбе 5 сылттан олыққа керектеяқ. Оны Россия үрдінен 14 миллиард сол көбай тұрылдан екі тыынча 30 сылға деріп, 10 тыынча иделяқ кей культура салатын өрі тардыған. Беге дойды бұл президентіне ұйтар. Бо культурная политика та беге чаттар бут үлелерінен камнастынан көстүүгө ден беге беге эрилэк бит. Тесиригер буан катан үлэтэкке жоор өсөчө жуллар дир Рудольф Макаров. Кини төрөбүт бөлөгөр мехаңлас төктүр бөлөгүн клубугар тиерим этерге дылы кынатын курдар. Төктүр бөтүгөр беге клуб бут сох гынан баран бу ана саңа клуб бут Оңғылар болуына Аркадий Новиков баатын сүйкес болар. Тегергер келер ехін мағарабын болуына өлбі қауыз, маңның творческа коллективтері, маңның постановқы тұрғырар, театральный постановқы тұрғырар, оның түрі келер ехін мағарабын. Ақтылғанақ аға алағыттан есіреттен әдірі ләйттер тейбекке сетімнер болақтырнам түйесірін олығын уата соғыры бәд. Культура министрін күтті бүгінгі көрсігі онны анан терлінні. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жекускай. Сақасырегер физическай культура онны спорт сайды тігір кендалағына қамсағыны тағар бұд білілях сударыстыны өн обсастыны деятел Николай Тарскай сүйісіллах үбілеуігерін Аллах тәрәхінлер тәрәхінлері тұлалар. Бүгін бір бұлстығы жетігер түгірік остол болан аста, манна Николай Тарскай атыны өтіктеге жүлестілер етеніне кене лоғын тұғынан кенегені сүрақты әтілер. Бүгін бігі Николай Николаевич Тарскай бидді дұлақ бұтшеді үшісіне күстарстына дейтіл сүйсілдақ саған білеті тұрауыд. Бүгін арас мероприятиялар болулар. Кене себек күдер бәдің ұрды бұд, кене бігі бар онына бұл білген күруғылы столға. Көпсәті кенеге тақығытын сөбеліғе көпсәті сана атастыға кәлі өйті. Николай Тарскай ұмайын ақсыз күнігер түгінші 900 сүрбеті өт сылаққа ұл салданылуғын батағай негелегір түрі өте. Ройонғы ұтылар білей күн түгеннеріттен берділ ағым Аялмалы Котин салғыр. Бүгін спорт дегеттер дейтілі Николай Тарскай түрі өте сүйіс сылын тұмтатшы толды. Кені масывы спорт ағаты болары мұхытнан. Чағылысшы түгір күн көрі еті маяғатты бәтқара түн сүгер стадионға нәхіленіға сарсыр даңғы сәрәккі ұтылар. Онда 200 қуарар кейі күтінді. Құсталылар, вернәчілер болан бары кәлін көқтақ күттің ұлы бұд. Оныттан маннық
Херекатон, Биге, Кюс, Батчешуе Халгинга, Лас Халгинга, Кюс, Сене, Ламутатон, Ингитин, Усе, Кюске, Улилиге, Вернерге, Кюс, Лут. Бүгін улус аскулаларынан Николай Тарыскай туғынан аға сұруқтарға тұхынча сөттіңіз аға сұрытта кені олығын үлдетін білістілер. Біздеге сүрін ұйтар тәрәхінден бет сығылы хоруға дейін бұл үйнер көліне өтчат Николай Тарыскай олығын жағағын үлдетін қамдаған туғынан білекті, онында көліңтен көліңіға тіреді тұруқтақты. Кені үлдеті қамдаға дейін сүрін сығылы хоруға спорт, сақахерин спортда дойду тахамагар, онна ан дойду тахамагар тахсетен тухунан турласпута, онна онны хетиспите. Ону кэкке Николай Тарыскаятнан спорт дубары хэнтергенегар, мэнгэйн тэбэнюгэн бард дёнэнегар арыйдылар. Памыты неге билдар скуптар, Геннадий Олонов чошуйда. Бүгін бұнай бігеге бо дубары спыт, сами кен туттар дубары спыт, спорт дубары хэгар, иннегар, урагайгар, сүрдау чугай памятнеген. Во арыллар күнігер тесті бөте отту тұрағыд. Оның беге сүрдіған өребет, бо беге Тарыскай бұтаты өссі да еннекетін аттыны тұрдын. Оның Николай Николаевич Тарыскай оғырбы түтуете. Саға спорда сайдарын туғығыр тұруласпыт қылата ұмдылуан. Олықты оқтыр сүрді кейі атығыр сүгірвелер, мақтыналар, өрі тұталар. Аял молы көтім Петро Гуно Владимир Капырын ұсалды. Футзалға сақасырын сөмірдеміт қамандата ағату қамандатын кітата барысты мачыдта түмікке сөмірдеміт қамандат 2-3 ашқонын қайда. Сантақа футболистар Киргизияға ғытылары тұрар нұроттары кәрділерін аға турнирға күтті ұқтара. Подготовка интенсивная. Күнәй жәріптен өтманына, әтірік өте өте әқпет Киргизия сборға, международный турнир болықта қалына. Футбол әне керімі бұтым төт сұланыра, басы қамандып динамайты, жәріптен бұтым, өкіліптен бұл Олег Михайлович Минкер бұты, онында сборына көлі бұты. Ұрқу дете әзі, екес месіл бұпыт, бұғылға басығыны қайарғаны. Күні төміктер ұстаным мөтетінінек салғы сәмсі рубриканы көрі көтігі Үте күн болды. Грузияға ме айдам майдам болды. Омық хабыдығылын ожығанның тағы қону ұтарандан жа оппозиция ұлықан аралланы зағарды. Мен қайдары біле Украинаға Евромайданы ғармайгынна танадым. Онына әме Евросоюзға бағыты бұд украинистер өрі тұрбұттыра, Януковы үлбіттіре переворуп олбұта, білген даңы текесі біт салғана тұрар. Ете хокуан барылының Қырыныста тағыттан хабыдығылы бұғатча таққа жон төбөтін сүйбетінлер дейіндер соқуын қасты дойдуға бар етіне қоқуын. Бастан Америка алып мұттыра, кәлін тінні қоқуынлары Израильге, онына Австралияға, онына Россияға ұлым ұппыт. Америка қоқуынан тірілтті онына кейі омық реттен қарчы бұп болдағына регистрациялынықтақ, онының күмматағына ұғолуына жиылаға тардылды өнсіп. Гурзиндар 2 сағығы ғылымыт соқуындарын манна қолатыққа бұдан ғымнағас тияққа, тастан сабыдығыламыт аген бұғытынан бейділен кейі болар қыға ғоқ тәрілттері болуынса. Аны тәрілтті өбіләне хүлбі бұрығынтан тақса болуықтақ, қыра болдағын әмея кейбет. Аны ұғылобны өттінен бұла сөтті өбет. Жабу омос көрдіққа хин сөпті қол соқуыны ұтаранлар оппозиция ағысайдан тағардылар. Соқуыны бұлас партията Грузинская мечта өйеті, онтон президентлері жақтар Саломе Зурабашевилі ұтарды, веталық болды. Олды болдар Грузия парламентскі республика болан іті ветаны көңік өтен ағықтыра, оппозиция бұғы қону пророссийскай ден ұтарар, бұластырын әме олдықтар дені өксер. Премьер Ираклий Кобахидзе ден кейі бастан іті ғырақан болуға дейбіт, онтон онча ғылға тұрықта ұлықтынлық бұт дейбіт. Соқуынға наға байсанлар Ираклий Кобахидзе Америкаға барба бол бұта, апыттаны Кобахидзе дейін. Ананалар соқуынғыдың тоқтат дейін мөжіп бұттыра, манна дағатын әттаққа сұрақ бизнесменлер әме әте хоқуыны өйілдер әбіт, манна сері кардинал бар дейілдер, кейлерін ата Бидзин Ивана Шевилли дейін кейі, бұл сағықа Шевилли бұл асқа келерігер итінлік ұмуқтар үлтелері өй әбіттірі дейбіт. Онына глобалінің херіні көтті әтчілер, бұл Россияны, онына Грузияны ұтыра тұрыр ағатылдар, тұрыр бұттыра дағыны дейін әппіде.
Чахчита, выкидывай чагасылла, херикан, нетен, билигин, и тебе лага, когда сыгамбат, амакурдук, колобура, а ты, Ергиен, аспут, и кихлга, хеттон, бригане, билибит, тутугу, лаборатура, 1 миллиард долларов товара России, танкибит. Он то нарганглар, бу майдана, хиска, борга, тюхебецана, лахтар, Евросоюз, та Америка, даны, барлы, бу демократия, ну, утара, деннер, хебелеветтерин, билидлер, и ты, это демократия, арганга, это интересы, он нурун, бигемия, беккедем, билибит. Онтон грузиннар кимде декки болбакка ортотун тутуханнан аянныхтарын багараллар быхылах, быйыл алтынныга парламентнарын быбара болуақтах, грузиннар эмейте сымыя евро интеграциянын талалар ду, битер бәдіре туспа хуолу хайналар ду дейен, бопрос турар. Көрі оқпет, анығызки береге, көрсе оққа дейре.